Welcome to Patkai Classes. মই আলোচনা কৰি আছো ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ এক্সামৰ ফিজিক্সৰ পেপাৰখন 2023 ত অনুষ্ঠিত আৰু আগৰ ভিডিঅ'টোত ফাৰ্ষ্ট ভিডিঅ'টো আমি ডিসকাস কৰিলো কোৱেশ্চন নম্বৰ 1 to 25 তাৰ পাছৰখিনি ইটো ভিডিঅ' ডিসকাস কৰিম ওকে সো প্ৰায় হাই সেকেন্ডাৰী লেভেলৰ টপিকৰ পৰা কোৱেশ্চনখিনি আহিছে কিন্তু বহুতখিনি নিউমেৰিকেল আহিছে আৰু বহুত টপিকে কভাৰ কৰা হৈছে ওকে সো আগন্তুক তেনেধৰণৰ পৰীক্ষাত এখিনি সহায় হ'ব Especially upcoming Inspector of Legal Metrology Exam jot syllabus ekhon dia hoise specifically kintu agot jitu 2017 jitu exam hoisile tate dekha poa goise je question sob topic opor ahise out of syllabus bahut ahise so tenekwa hobo pare nohobo pare okay bosula kholoni hoy ase so ebar hoyto syllabus motei dibo question bilak tothapiu mane risk loato usit nohobo prothomote syllabus topic khini bhalke pohi tar pasot baki topic khini olop sai gole subida hobo जी हकले सीरियसली प्रिपेयर কৰি আছে তেওঁলোকক কৈছো ওকে সো 25 লকে আমি হল 26 ৰ পৰা ডিসকাস কৰিম 26 ত কৈছে the coefficient of performance and the work done by a Carnot refrigerator to transfer 1 joule as heat from reservoir at 7 degree centigrade to 27 degree centigrade are COP উলিয়াব লাগে আৰু work done উলিয়াব লাগে Yes, refrigerator কাম তো কি হয় refrigerator কাম তো হৈছে ঠাণ্ডা বস্তুৰ এটাৰ পৰা হিট নিবনি গৰমত এৰি দিয়াগে ওকে ইয়াত আমি work done তো ইয়াৰ ওপৰত কৰিব লাগিব refrigerator ওপৰত কৰিব লাগিব এটো টেম্পাৰেচাৰ কম হ'ব 7 ডিগ্ৰী সেন্টিগ্ৰেড তাৰ মানে আমি কেলভিনত লিখিলে কি হ'ব 280 কেলভিন আৰু এটো হৈছে 27 ডিগ্ৰী সেন্টিগ্ৰেড যদি ধৰো তেতিয়া হলে এটো হ'ব 300 কেলভিন আমি কেলভিনত লিখিলে 273 প্লাস 27 কৰিব লাগিব এটা ৰেফ্ৰিজাৰেটৰে কি কৰে ৰেফ্ৰিজাৰেটৰ যিবিলাক ঠাণ্ডা বস্তু থাকে ঠাণ্ডা কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে কি হয় ঠাণ্ডা বস্তুৰ পৰা হিটটো লৈ এটমস্ফিয়াৰত এৰি দিয়ে ওকে সাৰাউণ্ডিংত এৰি দিয়ে তো এটা আমি 27 ডিগ্ৰী সেন্টিগ্ৰেডটো সাৰাউণ্ডিং বুলি বা এটমস্ফিয়াৰ বুলি ধৰিব পাৰো সো ইয়াৰ পৰা হিটটো ল'ব আৰু এফালে এৰি দিব যোৱা লাষ্ট ভিডিঅ'টোত মই ডিসকাস কৰিলো কিমান হিট ইঞ্জিনৰ প্ৰবলেম এনেকুৱা ধৰণৰ তাত কি হৈছিলে হাই টেম্পাৰেচাৰৰ পৰা হিট লৈ লো টেম্পাৰেচাৰ দিয়েগে কিন্তু ইয়াত উল্টা হয় লো টেম্পাৰেচাৰৰ পৰা হিটটো ল'ব নিপ্লানি দিবগে হাই টেম্পাৰেচাৰটোত এতিয়া কৈছে যে আৰু এটা কৈছে যে বাই কাৰ্নট সাইকেল transfer 1 joule of heat from a reservoir of at 7 degree centigrade okay ইয়াৰ পৰা 1 joule heat লৈছে মানে 7 degree centigrade ৰ পৰা নিপ্লানি ইয়াত ৰিলিজ কৰিছেগে okay এটো আমি নাজানো Q1 এ ধৰিলো নাজানো এটা COP কি হয় COP is defined as COP of a refrigerator is defined as refrigerator or heat pump it is defined as a desired effect na jitu desired effect okay desired effect divided by work done the desired effect ki hoy etu khetrot jiman amar desired kam desired bostu ki hobo yate jete bostu kin thanda hoy thakok okay thanda hoy thakana tar pa jiman kin heat loi ase hetuei hoise tar desired effect okay so desired effect will be 1 joule will be desired effect aru work done to ami uliabo laibo COP to uliabo karone prothomte ami work done to uliabo laibo work done to ko formula to hoise work done equal to Q1 minus Q2 okay Q1 minus Q2 মানে জিমান খিনি হিট হট যেটো সোর্স আছে তাত যেটো হট জনে যেটো ৰিজাৰ্ভাৰ আছে তাত এৰিছেগে মাইনাস জিমান খিনি হিট লৈছিলে কোল্ড ৰিজাৰ্ভাৰটোৰ পৰা সো ডিফাৰেন্স ইজ গিভেন ইজ work done এটো জেনাৰেলি তো নেগেটিভ work done হ'ব বিকজ যদি আমি ফাইনাল জিমান খিনি হিট লোৱাৰ পৰা মাইনাস কৰো তেতিয়া হলে Q2 minus Q1 কে নেগেটিভত আহিব আৰু নেগেটিভত কিয় আহে কাৰণ the work is done on the system work done by the system হলে পজিটিভ by the system হলে পজিটিভ আৰু on the system হলে নেগেটিভ ওকে তো তেনেকে আমি work done তো ধৰা হয় তো এটো ক্ষেত্ৰত আমি ভ্যালু টোহে লাগে আমাক কাৰণ আমি মাইনাস প্লাস তো ধৰা নাই আৰু জাস্ট Q1 minus Q2 কৰি work done অফ ভ্যালু তো উলিয়াব লাগিব তে work done অফ ভ্যালু তো উলিয়াবৰ কাৰণে আৰু এটা ফৰ্মুলা আছে Q1 by Q2 equal to এটো মই লাষ্ট ভিডিওটো কৈছিলো T1 by T2 যেটো ৰেশিও হয় that ratio is same as the ratio of heat okay T1 by T2 কি হয় T1 by T2 is T1 হৈছে আমাৰ Q1 ৰ লগত T1 হ'ব এটো T1 ধৰিব লাগিব 300 divided by 280 ইয়াৰ পৰা আমি যদি চাও then আমাক Q2 to দিয়া আছে Q2 is 1 joule
So Q1 to level lage. So Q1 will be equal to 300 by 280. Okay, 215 by 14 থাকিব এটো হল আমাৰ Q1 ৰ ভ্যালু 15 by 14. Okay, 15 by 14 আমি ধৰিব পাৰো Q1 ৰ ভ্যালু এটা আমাক লাগে work done equal to Q1 minus Q2. Q1 হৈছে 15 by 14 আৰু Q2 হৈছে 1 joule. Okay, 15 by 14 minus 1. Eto 15 by 40 eto 1. So eto minus kole hobo 15 minus 14 1 by 14. So 1 by 14 hobo value of work done. COP formula hoise desired effect by work done. So desired effect to hobo jitu heat loisile. Okay, jitu heat Q2 loisile Q1 to so Q2 will be Q2 by work done. So Q2 hoisle amar 1 joule eto hoisle amar dia asle 1 joule boli aru work done time palu 1 by 14. So 1 by 14 hobo. So COP hobo 14. Tame COP hobo 14 or work done hobo 1 by 14. So answer will be option A, question number 26 or next আৰু এটা কথা মই এখানে কৈ যাও যদি হিট পাম্প আহে কেনেবাকে তো হিট পাম্পৰ কামটো হৈছে কি ঠাণ্ডা ঠাইৰ পৰা হিটটো লৈ গৰমত দিয়া ওকে গৰম কৰি ৰখা বস্তু এটা তো এটো হ'ব আমাৰ ডিজায়াৰ্ড ইফেক্ট ইন দ্যাট কেস সো যদি COP অফ আমি হিট পাম্প চাও তেতিয়ালে হিট পাম্পৰ COP হ'ব Q2 by sorry Q1 by এটো Q2 to এটো ইয়াৰ কাৰণে Q1 by এটো ডিজায়াৰ্ড ইফেক্ট তাৰ কাৰণে হিট পাম্পৰ কাৰণে ওকে যদি হিট পাম্প হয় then this will be the desired effect Q1. So Q1 by work done or Q1 by Q1 minus Q2 এনেকে আমি লিখিব পাৰো COP of heat pump. Next question number 27 etu question of optics part to আৰম্ভ হৈছে so ইয়াত কৈছে যে two thin bioconvex lenses of focal length 15 cm and 30 cm are placed coaxially in between so in contact with each other. The equivalent focal length of the combination. So দুখন lens একেলগে ৰখা হৈছে তাৰ equivalent focal length to দিছে lens of focal length বিলাক দিয়া আছে individual focal length এটা 15 cm আৰু f2 equal to 30 cm. 1 by f e2 লাগে equivalent focal length to এটো formula simple formula 1 by f1 plus 1 by f2 যদিহে কোনো gap না থাকে lens কিখনৰ মাজত যদি gap থাকে of small d suppose তেতিয়াহলে formula to হ'ব 1 by fe equal to 1 by f1 plus 1 by f2 minus d by f1 f2 okay where d is the gap between the two lenses. In this question there is no gap so directly we can put the values 1 by 15 plus 1 by 30 1 by fe equal to so fe will come out as 1 by 30 15 2 3 so 30 by 3 10 okay 10 will be the equivalent focal length in that case so option D will be correct here. Question number 28 if a particular glass the refractive index of violet light and red light are given respectively 1.533 mu of violet light is given as 1.533 aru mu of red light is given as 1.515 then dispersive power so dispersive power to uliabo lage glass khonor so dispersive power to ki it is a measurement of potential of matter to scatter light so light scatter kora jiman to mane থাকে potential so hetu koha dispersive power boli aru dispersive power ulibar eta formula ase dispersive power w denote kora hoy violet light or refractive index minus red light or refractive index divided by mu minus 1 mu is the average value of the refractive index okay average value of refractive index so average value to prothomte ulai lebo laibo mu average will be equal to 1.533 plus 1.515 divided by 2 etu koile amar answer olabo 1.524 etu ho average value to okay so upor bahabo lagibo ami ako 1.533 minus 1.515 to beka hogol 1.515 hobo do 1.55 divided by 1.524 minus 1 direct moi 0.524 likhi dilu equal to answer olabo 0.0
0.034. Okay, 0.034 will be the answer to this question. To calculate kori saba, this should be the right answer. Next question number 29. The far point of a myopic person is 80 cm in front of the eye. The power of the lens required by him to see distant objects clearly. So ki hoy eye defect tut je jimjot retina khon thake suppose etu soku tu ekhon mantur bio lens khon mane sokur ekhon amar lens thake so ekhon retina khon যত ফোকাস কৰিব লাগে তাত ফোকাস নকৰি তাৰ আগতে যদি বস্তুটো ফোকাস কৰি দিয়ে তেতিয়া হলে এনেকুৱা ধৰণৰ ডিফেক্টৰ সমস্যা হয় ওকে আৰু এটো অতৰাবৰ কাৰণে লেন্স ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব লেন্স ব্যৱহাৰ কৰা পাৱাৰটো দিয়া হৈছে ফৰ্মুলাটো হৈছে power equal to -100/f where f is in centimeter যদি সেন্টিমিটার থাকে 100/f হ'ব নহলে 1/f হ'ব মিটাৰ থাকিলে তাৰ পিছত এতিয়া -100/f ত আমি ফৰ্মুলাটো পুট কৰিব লাগিব 100 divided by f দিয়া আছে কিমান f মানে the far point okay far point of the person so far point is 80 so -100/80 equal to 1.25 -1.25 d this is the power of that person required for that person -1.25 d Next question number 30. A converging lens of focal length 5 cm is used as a simple microscope if the least distance of distinct vision is 25 cm then magnifying power of the microscope. So focal length dia ase f equal to 5 cm aru least distance of distinct vision dia ase 25 cm. The magnifying power of a microscope formula to hoise 1 plus d by f. 1 plus d by f is the magnifying power formula for microscope eta mane value to put korile hobo 1 plus d hobo 25 jehetu dita centimeter ate ase so divided by 5 equal to 1 plus 5 equal to 6 okay 6 should be the answer to this question question number 30 next question number 31 a telescope is used to resolve two stars separated by 4 into 10 to the power -6 radian okay If the wavelength of the light used is 5890 angstrom, what should be the aperture of the object of the lens? The aperture to level like aperture to ki hoy jiman to region of light to collect koribo tar diameter to hoise aperture ta mane ekhon lens or aperture ekhonke ami kom boli kole bostu buji paba okay aperture of this lens is more than this one alright so eta aperture to level like dia ase kiman mane angle ot duta star separate hoy ase telescope tour point of view para okay d theta dia ase so d theta is given as 4 into 10 to the power -6 radian aru dia ase wavelength to light wavelength dia ase 5890 angstrom mane hoise 10 to the power -10 meter 1 angstrom equal to so our formula to hoise eta aperture your capital D equal to 1.22 into lambda by d theta 1.22 into lambda by d theta yata put koile value to ki hobo amar 1.22 into 5890 into 10 to the power -10 divided by d theta is 4 into 10 to the power -6 etu korile 17 something into 10 to the power 4 labo and ultimately amar answer labo 0.18 meter okay 0.18 meters should be the answer to this question. Next question number 32. In Young's double slit experiment, the intensity at the center of the screen is 1. If one of the slit is shut down, then the intensity at the center will be. So Young's double slit experiment ki hoy ami buzi lou ekhon slit thake tate duta futa thake so ei futar pora konoba source pa aha light to dubhage jabo dia hoy লাইট যে ওয়েভৰ নেচাৰ দেখুৱাই লাইটে যে ওয়েভৰ নেচাৰ দেখুৱাই এটো প্ৰমাণ কৰিব কাৰণ এটো এক্সপেৰিমেন্ট কৰা হৈছিল ইয়াৰ পৰা দুটা ওয়েভ ফৰ্ম লাব আৰু সেই ওয়েভ বিলাক গৈ যেতিয়া লগ লাগিবগে তেতিয়া আমি যে স্ক্ৰিনত ধৰো কেনেকুৱা ধৰণৰ স্ক্ৰিনখন কিবা কিবি হল আৰু তো ধৰো তেতিয়া কি হ'ব ইয়াতে
ফ্ৰিঞ্জ ওলাব তো ফ্ৰিঞ্জবিলাক কিছুমান ব্ৰাইট হ'ব কিছুমান ডাৰ্ক হ'ব কিছুমান ব্ৰাইট হ'ব কিছুমান ডাৰ্ক হ'ব কনজিকিউটিভলি ওকে সো সেইবিলাক পৰা আমি গম পাওঁ যে কিছুমান ইন্টাৰফাৰেন্স হ'ব মানে ইন্টাৰফাৰেন্স কিছুমান হ'ব কনষ্ট্ৰাকটিভ ইন্টাৰফাৰেন্স য'ৰ পৰা ব্ৰাইট ফ্ৰিঞ্জবিলাক ওলাব কনষ্ট্ৰাকটিভ আৰু এটো হ'ব ডিষ্ট্ৰাকটিভ ইন্টাৰফাৰেন্সৰ কাৰণে ডাৰ্কবিলাক সো সেইবিলাকো আকৌ উলিওৱাৰ বেলেগ বেলেগ ফৰ্মুলা আছে এণ্ড কিমান ডিসটেন্স থাকে সো এইবিলাক বেলেগ প্ৰশ্নত পাম আমি সো ইয়াতে হ'ব ইন্টাৰফাৰেন্সৰ কাৰণে আমি পাম এতিয়া আমি সুধিছে কি প্ৰশ্নটোত যে intensity center of the screen is 1 so ইয়াতে যেটো center আছে 1 to maximum হ'ব imax is 1 okay at center to maximum হ'ব imax equal to 1 if one of the slit is shut down then the intensity at the center will be so এটা যদি slit আমি বন্ধ কৰি দিও তেতিয়া হলে লাইট তো এটাৰ পৰা যাব তাৰ মানে যেনেকৈ সোৰ্সৰ পৰা আহিছিলে তেনেকৈ যাব okay সোৰ্স পৰা তেনেকৈ যাব তো তাৰ মানে কি হ'ব আমাৰ ফৰ্মুলাটো হৈছে imax equal to 4 i naught okay 4 i naught এটো ক্ষেত্ৰত 4 i naught তাৰ মানে যেটো ইনিশিয়াল ইন্টেন্সিটি আছিল তাৰ 4 গুণ হ'ব ম্যাক্সিমাম ইন্টেন্সিটি দিয়া আছে 1 বুলি সো এটো ইনিশিয়াল ইন্টেন্সিটি হ'ব মানে এটা ফুটা বন্ধ কৰিলে এটো ইন্টেন্সিটি হ'ব that will be equal to 1/4 okay 1/1 এপিনে 1 হ'ব 1/4 will be the required answer in this case next number 33 when an ordinary light is made to incident on a half wave plate the emergent light is so light polarized কৰিব কাৰণে বেলেগ বেলেগ প্লেট ইউজ কৰা হয় যদি এনেকুৱা ধৰণৰ প্লেট ইউজ কৰা হয় তেতিয়া হলে তো লিনিয়াৰ polarized হয় যদি মানে লাইট তো কি হয় লাইট ইজ এ wave which can oscillate in various directions so এটো এটা লাইট অফ পাৰ্টিকল আমাৰ ফালে আহি থকা so এটো বেলেগ ধৰণে oscillate কৰি আছে বেলেগ ডাইৰেকশনত so আমি যদি সাপোজ এটা ডাইৰেকশনত লাগে আমাক লাইট তো আমি এইটো নালাগে আমাক অকল এটো ডাইৰেকশনতে আপ এন্ড ডাউন ডাইৰেকশনটো লাগে okay vertical direction to লাগে তেতিয়া আমি এনেকুৱা খন যদি ৰাখি দিম প্লেট এখন যতকল আমি এটো ডাইৰেকশনতে লাইট তো পাৰ হ'ব দিম তেতিয়া কি হ'ব লাইট তো তেতিয়া এনেকৈ যাব বেলেগ বেলেগ ডাইৰেকশনত আছে ওয়েভ তো okay আহিছে because light is an electromagnetic wave okay so electric energy থাকিব potential magnetic energy থাকিব so দুইটাৰে বেলেগ বেলেগ ওয়েভত থাকিব so ইয়াতে মাজতে যদি এখন প্লেট ৰাখি দিও এনেকুৱা অকল সাপোজ এটো ডাইৰেকশন যাব দিলো তেতিয়া অকল সেই ডাইৰেকশনত propagate কৰি থকা ওয়েভ তো হে পাৰ হৈ যাব বাকি বিলাক এটা ৰাখি দিব ওকে এটো হল লিনিয়াৰলি polarized তেনেকৈ আমি সাৰ্কুলাৰ প্লেট দা ফুটা ৰাখো তেতিয়া হলে হ'ব মানে এনেকৈ সাৰ্কুলাৰ সাৰ্কুলাৰলি polarized হ'ব এটো প্ৰথমটো হ'ব লিনিয়াৰলি polarized আৰু যদি হাফ ওয়েভ প্লেট হাফ এটো সাৰ্কুলাৰ খনত মানে তোমাৰ পুৰা সাৰ্কুল থাকিব ইয়াতে আৰু যদি ইলিপস এটা ৰাখো এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ৰাখি দিও যত মানে তোমাৰ এটো ইয়াতে ৰেডিয়াস সফল সমান আছে সাৰ্কুল ওকে ইয়াতে এফালে কম এফালে বেছি তেতিয়া হলে হেতু হ'ব ইলেক্ট্ৰিক্যালি polarized লাইট ওকে হাফ এখনক কোৱা হ'ব হাফ ওয়েভ প্লেট বুলি হাফ ওয়েভ প্লেট এটো হৈছে elliptically polarized okay linearly polarized circularly polarized আৰু elliptically polarized আৰু এটো প্ৰিন্সিপাল ওপৰত বেস কৰি এইবিলাক সিনেমা আমাৰ 3D গ্লাস থাকে হেতু ওপৰতে বেস কৰা হয় because ইয়াতে তোমাৰ এটা এপিনে সাপোজ এনেকৈ ধৰণৰ লাইট তো পৰিলেহি এইখন গ্লাছেদি ইখনত অন্যটা ডাইৰেকশনত অক্সিলেট কৰি থকা ওয়েভ তো আহি লাইট তো আহি মাৰ চকুত পৰিলেহি তেতিয়া দুইটা আমি বেলেগ বেলেগ ধৰণে দেখা পাম দুইটা ওয়েভৰ কাৰণে আমি বস্তু এটা একেটা বস্তুকে আমি দুইটা চকুৰে বেলেগ বেলেগ স্থানত দেখা পাওঁ ফলত আমাৰ এটা 3D ভিউ এটা সৃষ্টি হয় okay Next question number 34 the velocity of light in air is 3 into 10 to the power 8 meter per second and that in water is 2.2 into 2.2 into 10 to the power 8 meter per second the polarizing angle of incidence is so কি হৈছে ইয়াতে লাইট আহিছে এয়াৰ থ্ৰু দি আহিছে আহি পানী থমাই গৈছে হি ওকে পানী থমালে কি হ'ব ইয়াৰ এংগলটো অলপমান কমি যাব ইনটু ইনসিডেন্ট এংগল ইনটু ৰিফ্লেক্টেড এংগল আৰু অলপমান পাৰ্ট কি হ'ব ৰিফ্লেক্টেডো হ'ব ওকে অলপমান পাৰ্ট ৰিফ্লেক্টও হ'ব গোটেখিনি হেই নহয় এটো আমি r ড্যাশ ধৰিলো তো r ড্যাশ এটো r এটো ৰিফ্লেক্টেড এংগল এটো ৰিফ্ৰেক্টেড আৰু এতিয়া ইয়াতে কৈছে কি angle of polarizing angle of incidence এটা লাগে polarizing angle of incidence তো হৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ এংগল এনেকুৱা এটা ইনসিডেন্ট এংগল যাৰ কাৰণে এজ ডাল ৰে হ'ব ৰিফ্লেক্টেড আৰু ৰিফ্ৰেক্টেড তাৰ মাজত এংগলটো 90 ডিগ্ৰী হ'ব সো এটো কোৱা হ'ব polarized বুলি কন্ডিশন ওকে আৰু এই যেটো এংগুলৰ কাৰণে তো হ'ব হেতু কোৱা হয় polarizing angle of incidence বুলি the polarizing angle of incidence বুলি এটা ফৰ্মুলা আছে ফৰ্মুলাটোৰ নাম ল পৰা আহিছে ফৰ্মুলাটো হেতুৰ নাম হৈছে ল টু
বিউষ্টাৰ ল তাৰ মতে তেওঁক দিছিলে ল ইকুৱেশ্যনটা যে 10 IP equal to mu. Okay, mu is refractive index. Okay, mu is refractive index. IP is this angle. যেতিয়া 90 ডিগ্ৰী হ'ব এই ৰে গিটাৰ মাজৰ এংগলটো তেতিয়াহ'লে এইটো আমি IP বুলি ক'ম. IP is polarizing angle of incidence. এতিয়া mu টো উলিয়াব লাগিব আমি mu টো উলিয়াবৰ কাৰণে ফৰ্মুলা আছে refractive index of ফৰ্মুলা আছে ratio of speed of light in lighter medium by denser medium. So speed of light আমি c বুলি ধৰিলো এটো c air এফালে c water. Okay. So c air divided by c water will give us the value of mu. That means 3 into 10 to the power 8 divided by 2.2 into 10 to the power 8. So আমি IP উলিয়াও তেতিয়াহলে হ'ব 10 inverse of 3 by 2.2. Okay, হেতু কাট খাব 10 by 10 by বাকি হ'ব 3 by 2.2 বাকি থাকিব তাত আমি পুট কৰিলো 3 by 2.2 ৰ ভ্যালু হ'ব 10 inverse of 3 by 2.2 ভ্যালু হ'ব 1.36. Okay, good 1.36. So option A will be correct here. 1.36 would be the correct answer. Next question number 35. Okay, two coherent light beams of intensity there are I1 and I4i and 4i are superposed the maximum and minimum possible intensities in the resulting beam. So superimpose kora hoise superimpose kore folot maximum aro minimum intensity kiman uliabo lage. So etu ulabo intensity tar net jeto intensity labo tar formula to hoise I1 plus I2 plus 2 into I1 I2 cos of phi. Okay, cos of phi is the angle phase angle difference between the two lights. Etia hoise ki I1 I2 the intensity dia ase amak I1 dia ase I buli aru I2 dia ase 4I buli. Eta metu level jamole maximum level maximum minimum level maximum ketia hobo minimum ketia hobo cos phi bili ami janu -1 upon 1 le vary kore cos phi goes from 1 to -1. এতিয়া আমি যদি at cos phi 1 ধৰ যেটো maximum হ'ব cos phi দি minus হৈ হলে minimum হ'ব সো I max যদি আমি লিখিব লাগিয়া হয় তেতিয়া হলে এটো হ'ব I plus 4i লিখি দিলো plus cos phi value 1 হলে cos phi value 1 হলে এটো হ'ব 2 into 4i square তাৰ মানে I plus 4i plus 4i okay plus 4i হ'ব তাৰ মানে 9i হ'ব maximum value হ'ব 9i আৰু minimum কি হ'ব minimum কেতিয়া হ'ব যেতিয়া cos phi value to -1 হ'ব so -1 হলে I1 plus I2 minus sorry এটা value to পুতে কৰি ডাইৰেক্ট I minimum equal to I plus 4i minus 2 into root over 4i square 5i minus 4i equal to I. So minimum value of I and maximum value of 9i. So 9i and I will be the answer. Option A. Next number 36. Newton's ring are observed in reflected light of lambda equal to 5.9 10 to the power minus 5 centimeter. Lambda dia ase 5.9 into 10 to the power minus 5 cm. The diameter of the 10th dark ring is 0.5 centimeter. Okay, diameter of 10th dark ring dia ase radius of curvature of length khon uliabo lage radius of curvature of length khon uliabo lage aru etu ki hoy to interference or karone sৃষ্টি hoy dark ring aru bright ring sৃষ্টি hoy so dark ring or uliwa bright ring uliwa diameter duitar formula ase dark ring or uliwa formula ase dn tar mane nth ring or diameter hobo root over 4n lambda r 4n lambda r where n is the number of the ring lambda to is a wavelength to and r to is a radius of curvature so here pa ami radius of curvature uliabo lage dia ase 10 dark ring or diameter to dia ase 0.5 so 0.5 into 4 n to 10 hobo lambda dia ase 5.9 10 to the power minus 5 r to uliabo lage so tami square koribo lagibo square kori calculate korile to calculate koi thoka nai aru direct 250 by enka dhana ahibo
ratio ta aru answer to 1.059 meter etu centimeter ta ahile 105.9 centimeter ahibo aru meter le convert koile 1.059 meter ahibo answer to okay etu hol formula for to find out nth dark ring or diameter aru jodi bright ring or uliabo laga hoy bright ring or uliabo laga hoy tetia hale tar formula to dijisu dn equal to etu bright or karone root over 2 into twice n minus 1 lambda r okay twice n minus n ko ami likhibo paru root over 4n lambda r minus 2 lambda r okay teneke ami likhibo paru temi mo dekhole subida hobo mane etu pa root or bhitorate minus 2 lambda r ta minus koile ami etu pai jam ঠিক আছে তো এটো হবো about Newton's ring এটো ফর্মুলা পরীক্ষাত আহি থাকে কেনেকুৱা এটো টপিকৰ প্ৰবলেম এইকিটা ফর্মুলা ইম্পৰ্টেন্ট হয় next is number 37 the ratio of magnitudes of gravitational force and electrostatic force between two electrons is the nearest value so gravitational force আৰু electrostatic force কথা কৈছে দুটা ইলেক্ট্ৰনৰ মাজত so তাৰ ইকুৱেশন তো হৈছে এই electrostatic force তাৰ ইকুৱেশন হৈছে k q square by r square যেহেতু দুটা ইলেক্ট্ৰনৰ কথাই কৈছে so q1 q2 নহয় ডাইৰেক্ট q square লিখিলো because q1 will be equal to q2 আৰু fg will be equal to gm square by r square the ratio আমি যদি চাও তেতিয়া হলে কি হ'ব fe by fg equal to k value is 9 into 10 to the power 9 k value is 1.6 into 10 to the power minus 19 square coulomb divided by r square to enake likhilu okay etu yat likhisu divided by g value is 6.67 into 10 to the power minus 11 into 9.1 into 10 to the power minus 31 kg is the mass of electron divided by r square so to me ratio uliam ditla ki hobo fe by fg equal to r square so cancel jabo goteni calculate koile value to ulabo 4.17 into the power 42 okay that should be the value of the ratio between electrostatic force and gravitational force but eta option to yat dia na etao hoto keta printing mistake hoise so that this should be the answer 4.17 into 10 to the power 42 Next question number 38 the magnitude of p of a relativistic electron's momentum having energy 3.04 mega electron volt is approximately kiman hobo uliabo lage mass dia ase light or speed dia ase eta energy of electron formula to hoise E equal to mc square আৰু যে আমি এনেকে লিখো ইকুৱেশন to E equal to mc dot c লিখো তেতিয়া হলে এটো momentum দিব okay E equal to momentum নে p বুলি লিখিলো pc তাৰমানে momentum p will be equal to momentum is what mass product of mass and velocity আৰু velocity to ধৰা হয় ইলেক্ট্ৰনৰ velocity light velocity সমান ধৰা হয় so p equal to e by c হ'ব ইয়াৰ পৰা এতিয়া আমাক ইয়াত যেটো আনসাৰ দিয়া আছে এটা ইউনিট দিয়া আছে দুই আছে মেগা ইলেক্ট্ৰন ভোল্ট পাৰ c okay per c মানে ইয়াতে হয়তো লাইটৰ স্পিডৰ কথাটো কৈছে okay per coulomb তো নহয় ইয়াতে লাইটৰ যেটো c স্পিডৰ দিয়া আছে ইয়াতে c হেতুৰে দিছে বুলি ধৰিছো okay so হেতু মতে হ'ব সাকে আনসাৰটো so এটো e equal to যে আমি উপৰত পুট কৰো 3.04 ডিভাইড বাই বেলেগকে c ভ্যালু পুট কৰিব নালাগে because per c কৈছে per speed of light মেগা ইলেক্ট্ৰন ভোল্ট per c so এটোই হ'ব আনসাৰ 3.04 টোই আনসাৰ হ'ব লাগে this is mev divided by c okay 3a answer hobo lage momote okay অলপমান ডাউট আছে তথাপি এটোই হ'ব যেন লাগিছে আৰু বাকি ক্যালকুলেট কৰিলে একদম তো নলাই তলৰ যিটা ভ্যালু আছে next number 39 the consider the particle of charge q and mass m entering a region where electric field and magnetic field are perpendicular to each other upon entering the motion of the particle will be so yata duta force act কৰিব মই আগতো ডিসকাস কৰিছো ইলেক্ট্ৰোস্ট্যাটিকৰ পাৰ্টটোত সো এনেকে কাৰ্ভ হৈ ঘুমাব ইলেক্ট্ৰনটো যেতিয়া তোমাৰ দুটা ম্যাগনেটিক ফিল্ড আৰু ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড পাৰপেন্ডিকুলাৰলি কাম কৰি থাকে এনেকে এক কৰিব আৰু যেটো ফোৰ্স হ'ব তাৰ ওপৰত এক কৰা যে ম্যাগনেটিক ফিল্ডৰ কাৰণে যেটো ফোৰ্স হ'ব that will be equal to bvq আৰু যেটো ইলেক্ট্ৰোস্ট্যাটিক ফোৰ্স হ'ব এটো q into e বা q1 q2 by r square হ'ব okay intensity is f by q so f equal to q into u লিখিব পাৰো আমি so এই দুটা ফোর্স এক কৰিব ফোর্স to এক কোনে তাৰ কার্ভ এটা হ'ব আৰু যেটো কার্ভৰ ৰেডিয়াস হ'ব that is given by mv by bq b is the magnetic field intensity v to speed to okay q to তাৰ charge to
So এটা হল এটো answer হবে at curved আৰু এটো হ'ব তাৰ radius of arc, radius of the curvature. Next question number 40. Gauss's law of magnetostatics, cyclic integral of BDS equal to 0 predicts that. So cyclic integral of BDS মানে কি বুজাইছে যে magnetic যেটো field intensity হ'ব তাৰ cyclic integral কৰিলে আমি 0 পাম কোনবা এটা এৰিয়াৰ কাৰণে। সো হেতু এটোৱে বুজাইছে যে তাতে যদি নৰ্থ পোল এটা থাকে তাতে সাউথ পোল এটা থাকিবই লাগিব বেলেন্স কৰিবৰ কাৰণে 0 কৰিবৰ কাৰণে। ওকে, তেনেকৈ আমাৰ আৰ্থৰো যদি আমি নৰ্থ পোল সাউথ পোল ৰ পৰা ওলোৱা magnetic lines বিলাক আমি চাও তেতিয়ালে কি হ'ব নৰ্থ পোলৰ পৰা ওলাখিনি সাউথ পোলে সোমাব আকৌ ভিতৰে এফালে আহিব একে তেনেকৈ ঘূৰি থাকিব। সো যিমানখিনি নৰ্থ পোলৰ পৰা যিমান ল'ব গোটেইখিনি আকৌ সাউথ পোল যাবই লাগিব, সাউথ পোলৰ পৰা খিনি ভিতৰে নৰ্থ পোল আহিব এনেকৈ ধৰা হয়। তাৰ মানে এটা থাকিব নোৱাৰে অকল ধৰে, থাকিলে দুইটা থাকিব লাগিব। ওকে, নৰ্থ পোল থাকিলে সাউথ পোল থাকিবই লাগিব। সো এটোৱে বুজায় যে ম্যাগনেটিক ডাইপোল এক্সিষ্ট আৰু ম্যাগনেটিক মনোপোল ডাজ নট এক্সিষ্ট। মনোপোল ডাজ নট এক্সিষ্ট। ওকে, এটো পাওঁ আমি এটো লৰ পৰা does not exist. Monopole does not exist, dipole exists করে. So that will be the correct answer to question number 40. Next question number 41. Consider two long parallel wires conducting current in the same direction. If they are brought closer, then কি কৰিব? Attract কৰিব, repel কৰিব। যদি same direction থাকে তে attract কৰিব। Okay, same direction থাকে attract কৰিব। দুইটাৰ কাৰেণ্টৰ কাৰণে magnetic field produce হ'ব। Current carrying conductor produces magnetic field। আৰু দুইটা ইটোক attract কৰিব যদি একে direction থাকে। Okay. This will be the correct answer. আৰু এটো ফোর্স হ'ব হেতৰ মাজত হেতু মই ডিসকাস কৰিছিলো এইখিনি বস্তু আমি ইলেক্ট্ৰিসিটি যিখিনি পাৰ্ট ডিসকাস কৰিলো ইলেক্ট্ৰিসিটি তাত এটো ফৰ্মুলাটো হ'ব μ0/4 পাই 2I1 I2 by r square r. Okay, that should be the correct answer. Next question number 42. The total electric flux emanating from a closed surface enclosing an alpha particle in terms of E charge. So this is the law theorem হয় Gauss's theorem পৰা আহিব এই কোৱেশ্চনটো Gauss's theorem পৰা আহিব আৰু এটো flux হ'ব that is given by 2E by epsilon naught, where epsilon naught is the permittivity of free space. Permittivity of free space, it is given by the value is 8.85 into 10 to the power minus 12 coulomb square by Newton meter square. Okay, it was a value or it was a flux or formula to direct eliminating from a closed surface enclosing an alpha particle in terms of electrostatic charge. Okay, 2E by epsilon naught. Next question number 43. To fix point charges 4q plus 4q units and minus q units are separated by a distance a. The point where the resultant intensity is 0 is given by. So দুটা charge দিয়া আছে এটা 4q এটা minus q. So তাৰ মাজত আমি এটা point উলিয়াব লাগে যতে intensity to 0 হয় because of these two charges. Okay, so intensity কেতিয়া 0 হ'ব যেতিয়া হলে ইয়াৰ কাৰণে যেটো intensity হ'ব এটো পইণ্টত আৰু ইয়াৰ কাৰণে যেটো intensity হ'ব এটো পইণ্টত তাৰ summation to 0 হ'ব। Okay, summation to 0 হলে we will get intensity at this point is 0. So distance to দিয়া আছে total distance to a বুলি দিয়া আছে আমি ধৰি ললো a খিনিৰ পৰা এখিনি distance to x তাৰ মানে এই দখৰ হ'ব a minus x। এতিয়া আমি উলিয়াব লাগিব intensity at this point because of this charge। intensity উলা ফৰ্মুলা হৈছে kq by r square। Okay, kq by r square by f by q কৰিলে আমি পাওঁ ফোর্স যেটো চার্জ এটা চার্জ আমি অতৰাই দিলে intensity টো পাওঁ। So k into 4q by r square হ'ব r square নহয় distance ইমান হ'ব এই দুটা পইণ্টৰ distance ইমান আছে x square। Okay, 4q is the value of this charge, it will be e1 because of this charge আৰু e2 হ'ব because of this charge minus kq by a minus x square. Okay, a minus x is distance between this charge and this point. এতিয়া আমি যদি summation কৰো তেতিয়ালে কি হ'ব summation should be equal to 0 for intensity resultant intensity to be 0. So 4kq by x square minus হৈ যাব minus আছে কাৰণে kq by a minus x square equal to 0 kq গুচি যাব থাকিবগে x square by 4 equal to a minus x square square কিটা অতৰাইলে থাকিব x by 2 equal to a minus x আমাক লাগে x ৰ ভ্যালুটো x ৰ ভ্যালু উলিয়াবৰ কাৰণে twice a minus twice x ভ্যালু আহিলে x 3 হৈ যাব তাৰ মানে 2 by 3a
2/3a will be the answer of the x. So etu charge pa ami saw the distance so etu hobo. Okay, etu khali dia nai kuntu charge pa distance pa ami etu dhori loiso jetu dhoriso x boli. So etu hobo answer. Next question 44. In a meter bridge, the balancing length from the left end is found to be 20 centimeter. The value of the unknown resistance. Okay, standard resistance of 1 ohm in the right gap. So meter bridge ki hoy ekhon bridge thake 1 meter length or okay. So tate the note thake note to sense kori position sense kori balance koribo paro. Balance mane jetu Whitson bridge or formula asle pq by rs. So hetu ami satisfy kobo lagibo. So it suppose yata balancing point to pale. It is the length of balancing length from the left hand side. To dia ase 20 centimeter boli. Tale etu hobo 100 minus L. Okay, 100 minus L because total length is 100 centimeter or 1 meter. Etu the resistance on the left hoy, etu the resistance on the right hoy. Tethala etu ratio hobo, etu balancing hole etu ratio hobo, that will be equal to RL by 20 equal to RR by 100 minus L by 100 minus 20. Okay, L is 20 here. Etu ta ratio aru etu ta ratio. Alright, equal should be equal to the both ratios should be equal so that the bridge is in balance. So tar pa ami unknown resistance uliabole bote eta resistance dia ase right gap of the resistance dia ase R to dia ase right gap or to 1 ohm bol dia ase. Ami uliabole etu resistance. Balancing length is 20 centimeter. So RL will be equal to 20 divided by 100 minus 20 hole 80 to 1. So 1 by 4 ta mane 0.25 ohm. Okay. Option D is correct here. Next question about 45. The thermoelectric powers of iron and copper are given as plus 10.5 and plus 3.5 microvolts respectively at 100 degrees centigrade. The EMF of copper iron coupled with junctions at 50 degrees centigrade and 150 degrees centigrade. Okay. So etu thermoelectric effect or the problem hoy thermoelectric effect jot ami temperature measurement kone use kora hoy concept to mainly tinta effect thake eta hoise Seebeck effect eta Peltier effect to Seebeck or ulta to Peltier effect aru eta Thomson effect to iban proshno ha dekha nai bar proshno etu tar mainly ahe Seebeck aru Peltier. So Seebeck aru Peltier Seebeck to ki homo tumuke koi gusi ate je duta point thake the temperature difference bele thake to T cold T hot edal metallic wire thake aru jodi enoka dal beleg dal metal thake tar duta junction thake etu A etu B. Okay, here etu beleg metal B to beleg metal tetia hole ki hobo je temperature difference thake duta nodot tetia hole yat ta EMF produce hobo ei gap to ta EMF produce hobo aru hetu measure kori ami temperature to uliabo paro. Okay, to me measure kori ami temperature to measure uliabo paro. So etu thermocouple use kore etu effect to etu naam hoise Seebeck effect. Jodi dutal metal lor duta mane connecting point duta beleg temperature thake dithale itu mane nodot gap tut ta voltage produce hobo ei node dutat etu use kori ami temperature measuring device produce bonwa hoy aru Peltier effect tu hoise ya ulta tu jodi enekota system ot ami yata ji voltage difference ta di diu tetihale ki hobo duta temperature difference create hobo ami small heat apply korbo karone tetia ami etu use kora hoy aru hetu koa hoy Peltier effect boli tar ulta tu. Okay, Peltier effect to tar ulta aru Thomson to actually pressure related hoy pressure change kori temperature change kora hoy. Okay, hetu man detail na jao ei duta ami sabole bhalke Seebeck aru Peltier effect to eta problem to la ho problem to duta system dia ase eta lead aru iron or hetu dia ase voltage to dia ase thermoelectric power to dia ase 10.5 microvolt aru copper aru lead or dia ase 3.5. So ta mane iron or copper iron or lead or system use koriso thermocouple to tetia hole ami etu voltage paisu per unit temperature difference hobo etu aru jodi mi lead aru copper use kori tetia ami etu paisu tetia ma uliabo lage copper iron system etat kiman hobo voltage to for a temperature difference of this mass. Okay, so etu uliwar formula to ki hoise ami etu eneke likhole prothomote jetu ami iron aru lead or ase Fe upor likhibo lagibo Pb eneke likhibo lagibo equal to kiman di ase 10.5. Itu system dise amar lead ase tolot etu hobo lead Pb etu Pd noy Pb upor ase copper tetia hetu hobo 3.5 okay 3.5 microvolt. Etia ami uliabo lage thermoelectric power between copper and iron aru iron
সো হেতু উলিওৱাৰ ফৰ্মুলাটো হৈছে কি আমি যোগ কৰিব লাগিব ওকে এনেকুৱাকৈ যোগ কৰিব লাগিব যাতে ওপৰত আইৰন থাকে তলত কপাৰ থাকে আৰু পিবি কেনসেল যায় তাৰ মানে s অফ কপাৰটো তলত লিখিব লাগিব পিবি লিখিব লাগিব প্লাস তলত পিবি আহিব লাগিব এবাৰ কাৰণ এইটোটা এনেকৈ কেনসেল যাব মানে ওকে এইটো ওপৰত fe আহিব লাগিব তেতিয়াহে আমাৰ বা এনেকৈ আমি এইটো আগত লিখিব পাৰো ওকে সো এই দুটা যদি সেম থাকে তেতিয়া আমি আলটিমেট যেটো হ'ব হেতু আমি এনেকৈ লিখি দিব পাৰো ওপৰত fe থাকিব তলত কপাৰ থাকিব এতিয়া আমাৰ এটো ভ্যালু কিমান আছে ইয়াৰ এটো ভ্যালু নাই এটো 3.5 আছে তো উল্টা ভ্যালুটো আছে cu/pb তুমি উল্টাই দিব লাগিব উল্টাই দিলে তো মাইনাস হৈ যাব এটো এনেকৈ উলিওৱা হয় উল্টাই দি মাইনাস কৰি দিব পৰা যায় এটো মানে এটো ইয়াৰ -2 নেগেটিভটো হ'ব s অফ কপাৰ তলত pb ওপৰত থাৰ্মোইলেক্ট্ৰিক পাৱাৰ এনেকৈ উলিওৱা হয় আৰু এটো ক্ষেত্ৰটো একেই আছে fe ওপৰতে আছে pb তলতে আছে সো এটো আমি ডাইৰেক্ট আমি 10.5 লিখিব লাগিব সো এটো হ'ব 7 মাইক্ৰোভোল্ট the thermoelectric power of this but this is only for unit temperature difference যদি আমি total temperature difference তো উলিয়াব লাগে তেতিয়াহে আমাৰ ওলাব যেটো emf উলিয়াব লাগে emf equal to s of copper ওপৰত pb into del t kan হ'ব 50 পৰা 150 লৈকে আছে তাৰমানে 100 ডিগ্ৰী সেন্টিগ্ৰেড সো 100 into 7 আমি পালো thermoelectric power to তাৰমানে total হ'ব 700 microvolt okay 700 microvolt will be the answer thermoelectric power to হৈছে unit temperature difference ৰ কাৰণে তাৰ লগত temperature difference টো পূৰণ কৰিলে আমি emf টো পাই যাম Next question 46 the reactance of a capacitor of capacitance C microfarad for AC current of alternating current of frequency 400 by pi hertz 400 by pi hertz dia ase frequency to omega equal to 400 by pi hertz is 25 ohm okay reactance dia ase 25 ohm etia uliabo lage the value of C capacitance of value to uliabo lage so amar etu formula to hobo x C equal to 1 by 2 pi nu into C okay nu ba yata nu lisa ba omega likho ba frequency formula to hoise etu reactance or formula hoise hoy etu to reactance of a capacitor etu die 1 by twice pi mu into C to mu hoise frequency C to hoise capacitance so yata amar reactance to die ase 25 ohm divided by 1 by twice pi into etu dia ase 400 by pi into capacitance to mi uliabo lage so pi cancel jabo C will be equal to 1 by 800 into 25 to value gusi aibo 25 so as a value uliam te value to ulabo 15 to the power minus 15 hoy 0.05 into 10 to the power minus 3 ulabo okay tamane যদি মাইক্রো ফ্যারাড লাও যদি মাইক্রো ফ্যারাড লৈ যাও তেতিয়া হলে তো 50 মাইক্রো ফ্যারাড okay this should be the answer option B আৰু এটো হৈছে reactance উলোৱাৰ ফৰ্মুলা capacitor x equal to 1 by twice pi nu into C where nu is frequency C is capacitance next question of 47 which one of the following is not an electromagnetic in which one of the following is not electromagnetic in nature so ইয়াৰ ভিতৰত x ray gamma ray infrared এবিলাক সব electromagnetic হয় cathode ray to electron থাকে cathode ray to electronৰ ray হয় electron থাকে তাৰ ভিতৰতে এটো electromagnetic নহয় okay between cathode and anode আৰু হেতু কাৰণে এটো হ'ব ইয়াৰ আনসাৰ cathode ray is not electromagnetic in nature this is a stream of electrons okay the stream of electrons discharged next one 48 electromagnetic field possesses so electromagnetic field dot energy থাকে momentum থাকে angular momentum থাকে so angular momentum to ke spin বুলি কৈছে ইয়াতে so গুটে কিটা থাকে so এটো হ'ব আনসাৰ option D okay energy density formula to মই লগতে দি দিছো energy density of a electromagnetic field is given by half of epsilon naught e square okay ito intensity epsilon naught is the permittivity of free space next one 49 which one of the following electromagnetic waves has the longest wavelength the wavelength or increasing order je ami likhu guti wave bilak tetia hole ki hobo gamma to prothomote ahibo তাৰ পাছত আহিব এক্স ৰে তাৰ পাছত আহিব আল্ট্ৰাভায়োলেট তাৰ পাছত আহিব
visible region okay গুটে আমি দেখা পোৱা লাইট বা visible region বা visible light হ'ব okay visible light আৰু IR to হ'ব infrared microwave আৰু radio okay this is the increasing order of wavelength to বাহি বাহি গৈ আছে এফালে আৰু যদি আমি উল্টাকে চাও ফ্ৰিকোয়েন্সি তো কি হ'ব উল্টা হ'ব ফ্ৰিকোয়েন্সি ক্ষেত্ৰত আটাইতকৈ বেছি ফ্ৰিকোয়েন্সি হ'ব গামা তাৰ পিছত এক্স অৰ এক্স ৰে আল্ট্ৰাভায়োলেট এনেকৈ যাব okay আটাইতকৈ কম ফ্ৰিকোয়েন্সি হ'ব ৰেডিও ৱেভৰ সো এইটো ক্ষেত্ৰত আমাৰ কি হৈছে কোনটো ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো লংগেষ্ট ৱেভলেংথ হ'ব তো লংগেষ্ট ৱেভলেংথ থকা ইয়াৰ ভিতৰত কি আছে ৰেডিও নাই মাইক্ৰৱেভো নাই ইনফ্ৰাৰেড আছে okay ইনফ্ৰাৰেড আছে সো IR to হ'ব ইয়াৰ answer infrared will be the wave which will have the maximum wavelength among these four ine kintu jodi radio thake radio voltage maximum okay আৰু এতে আমাৰ ভিজিবল লাইটৰো wavelength to দি দিছো এটো কেতিয়াবা হুধে visible light or wavelength or range হৈছে 0.5 into 10 to the power 0.5 into 10 to the power minus 6 meter to 0.8 into 10 to the power minus 6 meter okay aru c equal to nu lambda velocity equal to frequency into wavelength so ami wavelength to gom pale frequency to tapa uliya pom because c is 3 into 10 to the power 8 the light or speed dhorbo ami next question number 50 in a transmission system waves in the ultra high frequency range normally propagate by means of actually ultra high frequency to range hoy UHF puli short ke likha hoy etu hoise 300 to 3000 megahertz okay megahertz aru to very high frequency hoy etu hobo 30 megahertz to 300 megahertz 30 to 300 hole very high aru tatke upor hole ultra high eta hoche amar jetu wave transmission system use kore hetu wave ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো ওয়েভ হে এটো আল্ট্ৰা হাই ফ্ৰিকোয়েন্সি ৰেঞ্জত মুভ কৰে আল্ট্ৰা হাই ফ্ৰিকোয়েন্সি ৰেঞ্জত মুভ কৰা ওয়েভ আসলে ইয়াত এটাও নহয় এইবিলাক কম হয় একচুয়ালি স্পেস ওয়েভ টু আটাইতকৈ হাইয়েস্ট মানে ফ্ৰিকোয়েন্সিত মুভ কৰা ওয়েভ হয় আৰু হেতু হৈছে তাৰ ফ্ৰিকোয়েন্সি হৈছে this range in this range এটো আসলে সৰি this range very high frequency এটা আসলে very high হ'ব লাগে কিন্তু যেটো দিছা যেটো বেলেগিটা বাকিটা কম হয় তো স্পেস ওয়েভ তো आंसर হ'ব বুলি ভাবিছো এটো কোৱেছনৰ actually space wave to পোৱা মতে this falls in the very high frequency region not ultra high okay বাকি বিলাকো কম হয় গ্ৰাউণ্ডৰ তো আৰু কম গ্ৰাউণ্ডৰ 50 to 250 কিলোহাৰ্টজ থাকে স্কাই ৱেভৰ থাকে 5 to 25 megahertz okay next question number 51 a TV tower has a height of 100 meter what is the maximum distance up to which the TV transmission signals can be received so TV tower ta ase 100 meter ukho 100 meter ukho TV tower ta ase tar pa kiman duroleke transmission jabo uliabo lage maximum distance to uliabo lage okay keteba area to uliabo ahe distance to uliabo dise yata amak to distance of formula ta ase formula to hoise √2 into h into r okay 2 into h into r is the formula where r is radius of earth so a2 korile answer to ulabo 2 into 100 meter to kilometer নিব লাগিব 0.1 into 6400 কিলোমিটাৰ থাকিব কাৰণ आंसर to কিলোমিটাৰ আছে কিন্তু অপচন কিটা আসলে নিমিলে এটা মই ধৰিব পৰা নাই কেনেকে দিছে ওকে 7/2 to 10 ৰ ওপৰত দিছে নে গুটেৰটো ওপৰতে দিছে এটো কইলে মানে এটো ইয়াৰ লগত নিমিলে आंसर টো সো কোনটো आंसर হ'ব বা आंसर শুদ্ধকে দিছে না ধৰিব পৰা নাই কিন্তু ফৰ্মুলাটো হ'ব এটো d = 2hr ইয়াৰ পৰা উলিওৱা হয় এটো পুট কৰি ওকে এটো উলাব লাগে ইয়াৰ आंसर টো এটো around 35.77 উলাব লাগে কৰিলে ইয়াৰ পৰা 35.77 কিলোমিটাৰ 77 কিলোমিটাৰ উলাব লাগে ওকে তেবা এৰিয়া টো উলিয়াব দিয়ে কিমান এৰিয়া লাগে বিওপিব ৰেডিও সিগন্যাল টো টিভি সিগন্যাল টো তেটো হৈছে twice by hr area is given by twice by hr আৰু এটো হৈছে distance টো √2hr তাৰ आंसर টো এটো উলাব লাগে কিন্তু এটো ইয়াৰ লগত নিমিলে এটাও সো এখানে তো आंसर দিব নোৱাৰিম next one 52 in npn transistor কি কৰা হৈছে npn transistor তিনটা পার্ট থাকে এটা হৈছে এমিটৰ এটা হৈছে বেস এটা হৈছে কালেক্টৰ আৰু এমিটৰ
কালেক্টৰ সৰি এমিটাৰ কালেক্টৰৰ বেছ থাকিলে তাৰপিছত ইয়াতে কি হয় ডপিং কৰা হয় ডপিং কিহৰ কাৰণে কৰা হয় ডপিং ইজ ডান বাই এডিং ইম্পিউৰিটিজ ওকে ইম্পিউৰিটি এড কৰা হয় তাতে হেতি চাৰ্জ কন্ডাক্ট কেৰি কৰিব পাৰে আৰু হেতু কৰোতে যেটো তাতকে এমিটাৰ থাকে তাতকে হাইলি ডপিং কৰা হয় ম্যাক্সিমাম ডপিং এমিটাৰত কৰা হয় তাৰ পিছতে মডাৰেটৰলি ডপ কৰা হয় বেছটো তাৰ পিছতে কালেক্টৰ এটো অৰ্ডাৰত মানে কৰা হয় ডপিংটো তাতকে হাইয়েষ্ট এমিটাৰ তাতকে কম বেছ তাতকে কম কালেক্টৰত কৰা হয় সো এটো হ'ব আমাৰ কাৰেক্ট আনসাৰ এমিটাৰ ইজ হেভিলি ডপ বেছ ইজ মডাৰেটলি ডপড এন্ড কালেক্টৰ ইজ লোলি ডপড ওকে Next question about Zener diode. Zener diode is used as voltage regulator, oscillator, both voltage regulator and oscillator. So, it regulator hisabe কাম কৰা হয় Zener diode to. It actually এটা threshold voltage থাকে. এটো কোৱা হয় Zener voltage বুলি. So, Zener voltage to পালে কি হয় ই উল্টাকে ডাইৰেকশনত কারেন্টটো পাস কৰিব দিয়ে. It allows the current to flow in the opposite direction. So, যেতিয়া মানে বেছি হয় তেতিয়া এটো ৰেগুলেট কৰিব পাৰে ভোল্টেজটো. Okay? So, এটো কাৰণে এটো ভোল্টেজ ৰেগুলেটৰ হিচাপে ইউজ কৰা হয়. So this is question of 53. So I can discuss this video. So next video will continue from question of 54. Thank you very much.